Honorable Minister Sir Brishaketu bono ani paiphlai hamjakma tei chobani chibai. Program chwng thasingo saimankha je chini agini prakton BAC chairman bini yak romwi tini thansani movement o phaimani bagwi bini bagwi chwng kaisa pal khe yapha khorlaina hai se. Welcome to thansa hai se. Thansa jotono hamjago. Thansa jotono naio. Phiyaba tini chini o thansano swkangna bagwi chini bwskangni thaisingo puila kok narwknai minority cell ni chairman sai kwlangkha hai se. Aboni bai ang tini sao norokno, ang tini chwngno swngnani muchungo. Kwbangma bui Agartala sohoro kaisa kok salai tongo. Agartala malik ke? Tini oro Bisramganj amchai tongwi chwng tini khna nanai. Agartala malik sabo? Tiprasa. Ready? Agartala malik ke? Malik ke? Bisramganj malik ke? Teliamura malik ke? Kanchanpur malik ke? Tripura malik ke? O Tripura ni malik bo norok mindset o wansugwi. Tini Agartala sohoro phaiwi Agartala ni malik gosi tongo sak sak hai se. Aboni bai tini bubagra chini bagwi thansani choba tisawi chini jaga jaga kwrwng kwrwng thai wngwi tongo hai se. Oi BJP ni neta rok tabuk hwnkha thansa virus ni kirijagwi jaga jaga amchaio chikonsa election point o khairokya, abo wngkha VC election point o khairokya hai se. Kaje borok baksa baksa borok sao, tini baksa baksa chini borok chini bubagra saka, 2028 o Tiprasa mukhyamantri wngnai, tabuk jotono borok kiri laijak hai se. 2028 o chwng Tiprasa mukhyamantri nang, neta nang, neta nang, nango hai se. Ang tini sanai, ei rajyoni mukhyamantri no media ni bisingtwi, Doctor Manik Saha ji, आप अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, da David sama hai hai se. Right, David? आप अपना कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, धीरे धीरे ये तिपरासा आपका जे कुर्सी को हम लोग तोड़वाएगा, तोड़वाएगा, आने वाले 2028 में ऐसे। O Bisramganj ni simi, Sipaijala ni simi, sara Tripura je district tongo, Tiprasa rok mind makeup khaijak, bwskangni 26 o, ei BJP hai jumla no dui tinta bara seat yawi ADC o nischinto Tiprasa ni sorkar phai tongo, Bubagra ni sorkar taisa phai tongo hai se. Abo no do, iba, am haino khainai hai se. Rang nangkha, rang nadi, taini dino thangwi Tipra Mothano vote ridi hai se. O rang nini ya, o rang Tiprasa rang thokok thokogwi, thokok thokogwi, Tiprasa o rang bai phemlogwi tongo hai se. Tini chwng oro sana thang hwnkha hwnkhe, chini thangnai, chini Bodoland Territorial Council ni je election hai, Hagrama Mohilary ni bisingtwi, aro bo BJP koti koti rang swbaikha, hai phano narwk maliya Bodoland ni je Bodo dophano, borok tomungno bwskang ADC election o, tini o phainai thansa ni bisingtwi, bwskangni ADC election o BJP no sorkar gothon khairikha hwnkhe, chabi bojaknai chabi, Krishnanagar ni advisor Chomini Gana hoite chabi control khainai Tiprasa rokno hai se. CPM phaikha hwnkhe melar mano chabi wngnai, iko CPM ni party office, a melar mani chabi taisa rwnai hai se. Tipra Motha sorkar phaikha hwnkhe nini ani chini jotoni yago, Bubagrani yago sorkar phainai, abo norok wansukdi hai se. Sabni yago o chabi tonnai, na BJP nar tonnai, na ki CPM nar tonnai, na Bubagrani thani tonnai hai se. Chwng jotono sio jotisto, chwng oroni upo mukhyamantri Jishnu Debbarmano harimani norokni bisingtwi hai se. Norokni phanni bisingtwi om hai BJP jumano phan. Abo norok sabo tei kebo maliya hai se. Kaje bukkaya hai se. Aswk thokokjak liya, thokokjak kha. Tinini date o ang kwbang kok sana thangya, itihas nanan tiya tamo wngkha, sabo tamo khaikha, abo ang sana thangya. Tamkhe tinini date o ang David Murasing bektigoto bhabe ang biswas khaio, Tripura rajyo o tabuk to Tripura rajyo simiya pura North East ni borok rokbo biswas khaina chengkha. Tiprasano jodi solution kebo jodi rwi mano hwnkha khe, Tripurani Tiprasani solution tinini date o jodi kebo khai rwi mano hwnkha khe, Rahul Gandhi, Amit Shah, Narendra Modi bai jodi minute to minute kok saini jodi kebo discuss khaini Tiprasani bai kaham hamya jodi sanani kebo jodi capability tongo hwnkha khe tini Maharaja ni badai, Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya, orthat chini khachuksa bubagra badai, tei kebo bikolpo kwrwi abo Bisramganj ni borok saimanano bubagra ni borok borok astha narogo. Bubagra ni borok puitok tongwino, ang bo tini Agartala ni simi Delhi jora phano himwi phano nainai hinwi tini kha kwrak wngnai, tini kiriya wngnai himwi thangrok hai se. Ar Bisramganj ni lukurok tini kwbangma no orono phone khaikha, chup chubakha. Obono poknani kok ya se sara Tripura ni chubakha, kintu Bisramganj ni chubakha se. Sudu Bisramganj ni ang nokni nokhari thangphuru Delhi himna hinwi puila ano donation khairoknai sab saidaman abo Bisramganj ni borokno. Betsiba ano rang 500 de 1000 bisingo dawi riro bo beton manmani, rangno dara nogo phaikhe de habwi kisa thangdi hinwi. Hingke aboni bagwi Bisramganj ni borok jatini sarthe committed, jatini bagwi khainai jat. Hingke o Bisramganj ni borok ni thani ang bason aswk kwbang sanani thangya, Bisramganj ni borok no ang bujoknani bo thangya, karon noni thani se ang se bujinani se muchungo se, noni thani sina se muchungo. Jora mankha khe salsa se noni para para phainai, noni thani ang se swrwng phainai, buji buji phainai.